Mwege mwese mwahisemo televiziyo Isanganiro ndabaramukije nongera ndabana ikaze murano makuru twabateguriye. Aya makuru akabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira: amashirahamwe atatu yababuriye abana kuri lycée Kibimba komine Giheta intara ya Gitega barasaba umukuru w'igihugu kubemerera kuja kwibuka no kubunamira. Ibiro bikuru vya rusansuma bimenyesha ko agahembo kanyuma kabakoze rusansuma kazoboneka guhera mu ndwi buca dutangura. Ido nido yano makuru ni mukanya. Ndasubiye kubaramutsa no kubaha ikaze. Mukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye hamagarira abanyagihugu bo mu ntara ya Cibitoke kuva ku mitumba bakaja mu bigwati kugira abazohabwe umuyaga nkuba uvuye ku rugomero rw'umuyaga nkuba Kabu 16. Ako kamo nako kuri uyu wa gatanu aho hugurwa ubwo rugomero rugiye gutanga megawatt 200. Umukuru w'igihugu akaba yagarutse ku kuntu ubwo rugomero rwahatswe kunigirwa mu menshi nk'urugomero rwa Mpanda mu ntara ya Bubanza. Uyu mwana turiko turigina uyu munsi ni umwana twari twararindiriye kandi turaruha. Uru rugomero rw'umuyaga nkuba bari abana babiri bari kuvukira rimwe yaramahasa, umwe yanigiwe mu meshi arapfa. Uyu nawe nsanga aracagoyagoya nawe nyene yari kumfiro. Ncasanga hariho abantu muri iki gihugu cacu batipfuza ko umuco ubaho mu Burundi. Uwo yapfuye ni Mpanda. Uyu nawe yahatse gupfira mu meshi nawe nyene mugabo kubera twabonye uwa mbere ingene yapfuye twarakoze ibishoboka byose kugira ngo uwabeho. Igihe nari ngitangura amabanga mu byo narinzi bizoduha umutahe wari umuco wari umuyaga nkuba. Ncasanga abo dukorana abandi bari kumva, indongozi zari kumva ko dukwiye umuyaga nkuba nizo za mbere zitawushaka. Sanga muri Regidezo bugaye amamoteri yari kuzana umuyaga nkuba wa megawati 5. Sanga barugaye, sanga urugomero rwa Mpanda barariye amahera yose baca barigira, sanga ngaha Kabuseze iri kumfiro. Numve yuko rero uwo munsi n'umwanya wuko dushobora kugira umunsi mukuru kuko murumva ko umwana yavutse agwaniwe. Tuje kuhugurura hariho byinshi bitarakogwa. Ibarabara ntirirakogwa mugabo bakera barabivuze bati umwana w'imfuvya bagayotsa. Two kwishinga ngo turindiriye ibarabara twava dusanga nibibavyononye kuko twabaye tukigize ngo tugerageze imoteri ya mbere baba bariyivye ivyuma vya kabiri baba baravyivye. Numva n'umwana yavutse hari abatamushaka. Turakora utwo dushobora turagira iperereza turabitora iyo vyagurishirijwe mugabo gushika ubu sinemeza ko uwo yavyivye atari kwakurikira politike y'ukwanga umuyaga nkuba mu Burundi. Niye hicerekana yuko ata abantu bashavujwe n'umuyaga nkuba konzi bari bawishe. Nta kivyerekana nawe nyene yego nivyo yaracira urubanza ntari ramukubita mu gahanga. Turashobora gutora nivyo vyuma yari yivye turabigarukana ngaha. None no munsi urugomero umuyaga nkuba uruguruwe Imana nene nahazwe mu ijuru. Gituma dushaka imiyaga nkuba dukeneye ku Burundi bwose dusanga atakigwati na kimwe kitagira umuyaga nkuba. Erega nico tuba turiko ture mu muyaga nkuba mwishi. Ntagira imitumba muje ngaho ngo murire. Mugabo cyo ndababwiye nta bantu baba mu mwonga bazoronka umuyaga nkuba nahakuba he. Ico ndakibaragani nta muntu aba mu mwonga umuhano muraho wundi hari ya muzoronka. Genda mube mu bigwati tubazanira amata. Nari nabibashikirije mu ngingo nkuru amashirahamwe atatu yababuriye abana kuri lycée Kibimba komine Giheta intara ya Gitega barasaba umukuru w'igihugu kwemerera kuja
kwibuka no kubunamira mwikete ayo mashirahamwe yanditse kuwa igenekerezo gicenda ukwezi kw'icumi bavuga ko bari basabye gushira ingori z'amashugwe ku ntatemwa iri kwibubu kuri uyu wa 2026 ukwezi kw'icumi ariko ngo nta nyishu baronse bemerera canke ngo ibahakanira nkuko bishikirizwa na Terence Mushano icegera c'urongo ishiramwe ase genocide Cirimoso tumukurikira. Amashirahamwe atatu ishiramwe ase genocide Cirimoso ishirahamwe riserukira abavyeyi bahekuriwe mu Kibimba ishirahamwe ry'abacitse kwicumu mu Kibimba barashize umukono ikete risaba umukuru w'igihugu yuko yoba uruhusha rwo kugenda kwibuka kunamira bajya abanyeshuri bajya abana bagandaguwe bunyamaswa hajya mu Kibimba bagaturirwa bagasha bagatokombera atacamira. Icatumye twandikira umukuru w'igihugu haraheze imyaka 4 kuva umwaka wa 2020 dusaba umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu yuko duha uruhusha waraba intwaro mu gihugu kugira duha uruhusha tugende kunamira bajya abana kubatera iteka naho tutobagaruye. Ariko uwo mushikiranganje we yatubarira ati yamara mwebwe muzo kumugenekerezo 2021 habari umunsi mukuru w'igihugu w'ikibuka umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye bagandaguye mwebwe rero nivyo kunda ko izo manza zibiri zihurirana. Nico gituma twavuze tuti reka tureke gusaba igenekerezo rya 2021 gitugutu mwaka wa 2024 dusabe itariki 26 ku munsi wa gatandatu ukwezi kw'icumi umwaka wa 2024. Tuti rero ko twandikiye umushikiranganje ntatusubize uko tuvyipfuza, reka twitura umukuru w'igihugu kuko nubundi niwe Sebarundi, nta mbavu n'ukwaha ntiyokwemerera bamwe abandi ngo abankire. Nico gituma twamwituye, ariko n'ubu emwe gushika iyi saha 2026 ntaraduha inyishu. Niyabi y'ukwanka ibi y'ukwemera mugabo wa Mufaransa avuga ngo utacavuze abayemeye, mu Burundi ntibikiri uko utacavuze ntabayemeye. Mu kiganiro c'abavugizi b'inzego cabereye ku mugwa mukuru w'intara ya Bururi, Pierre Nkurikiye avugira ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu yari yahamagariye ayo mashirahamwe kwitura intwaro, yaseguye ko atawahabujijwe kwibuka ababo. Tukiri mu gisata ca politike, mugambwe senere uvuga ko udashimishwa nuko mugwi w'igihugu jeje gutegura amatora seni uriko uratunganya ibikorwa by'amatora, afatiye kubaha wakazi mu gikorwa cyo guharura abazotora. Mu kiganiro amenyesha makuru kuri wa gatandatu, Nestor Girkushaka avuga ko mugwi seni wahengamye kuko ngo atamunwanyi n'umwe wa senere yashizemo. Hariho ukutavugana cyangwa kudakorana canke hariho mbere no kudashira umuco mukungene umugwi ujeje gutunganya amatora seni washizweho n'iyindi migwi iwukomokako, ukungene integuro yagwa rutonde rw'abazo kwitoza n'abazotora, ivyo twokwita mu kinyamazuru fiche electoral, iriko irategurwa. Twebwe tubona yuko hari hagahaze kandi tukabona yuko atakuvugana canke gukorana kwabayemwo, yuko seni yari kuvugana no kubikorana nabo bose bafise uruhara bategerezwa gukora muri iyi nteguro, na cane cane mu gushiraho ikirangamisi c'amatora.
umugambwe SNL ku rubuga uhura n'intambamyi zitari nke zijanye n'inyifato itabereye ya bamwe mu bajeje intwaro hasi canke bamwe batwaza sinovuga ngo agatima nama mugabo novuga ukurengera uburenganzira bw'abandi mu bikorwa bakora ku rubuga, novuga bamwe mu bayobozi, bamwe no mu banywanyi hasi mu mugambwe uri ku butegetsi, navyo bigaca bituma haba inzitizi muri bwa burenganzira umuntu wese afise. Agahembo kanyuma kabakoze rusansuma kazoboneka guhera mu ndwi buca dutangura. Ibyo bishikirizwa na Nicolas Ndayishimiye arongoye ibiro bikuru vya rusansuma. Mu itangazo yahaye amenyesha makuru kuri uyu wa gatandatu, iyo muyobozi yamenyesheje ko ako gafashanyo kari katevye kubera utunenge twibonekeje nk'abakozi bari batakaje ibikoresho vyasaba kubarinda kuraba ko byose bikwiye. Ivyo bikorwa vya rusansuma nyezina vyasavye gukoresha abakozi benshi baba ibihumbi 18. Abo nabo baritanze ku rugero rushimishije ku buryo ingo nka zose ziba mu Burundi zasasumwe. Mu gihe rero ibiro bikuru vya rusansuma vyariko bishira mu ngiro intumbero ya Senor yo gutegura gutanga agahembo ka nyuma kuri abo bakozi, byagumye bironka abavyitura ko bataratunganirizwa haba mu buryo bwo kwiyunguruza canke mu gahembo kibanze. Ibiro bikuru vya rusansuma biriko birashaka gutunganiriza abo bavyituye, vyaciye bibona utunenge tutari duke. Nyamukuru ni utu dukurikira. Ubwa mbere, bamwe mu bakozi bari bafise aho buguruje bahembegwa harenga hamwe, kandi bakaguma basaba guhembwa mu gihe bamaze guhembegwa mu banki imwe muri izo baba bafisemwo ikonti. Haribonekeje kandi amakosa aho usanga abantu babiri canke barenga basangiye nimero imwe bahembegwamo. Abakozi basubirijwe kumvo z'uko bahagaritse ibikorwa bitararangira canke birukanywe, bigatuma intonde z'abakozi ziguma zihindagurika. Abakozi bataye bimwe mu bikoresho bategerezwa gusubiza. Mu ntumbero rero yo gukosora utwo tunenge kandi bitarinze kubimenyesha urwego Senor, ibiro bikuru vya rusansuma vyihutiye gutora inyishu ibereye yo gutegura guhemba abakozi hisunzwe inimero ndangamukozi yisangije vyamuhaye agitangura ibikorwa. Ico gikorwa cyo gutunganya gushasha agahembo catwaye umwanya utari muto, kuko casaba gutunganywa kuva ku mukozi ajejwe rusansuma, kujejwe district, ku mugenduzi w'akarere, ku mugenduzi w'ikomine mpaka bishike muri BCR. Twobamenyesha ko hari intonde z'amakomine amwamwe zadushikiriye ejo haheze igenekerezo ya 25 Gitugutu no mwaka turimwo 2024. Vyongeye ibiro bikuru vya rusansuma vyategerezwa gusuzuma neza ko umukozi wese yasubije ibikoresho vyategekanijwe gusubizwa. Ibiro bikuru vya rusansuma birijeje abakozi ko agahembo kabo gatangura kuboneka mu ndwi buca itangura. Vyongeye gusaba amabanki abo bakozi bahembegwamwo gukora ibishoboka vyose kugira ngo agahembo kabo kaze kabashikire hakiri kare. Akabari hano turangirije amakuru twari twabateguriye. Ndabashimire mwege mwese mwayakurikiranye.